Mutegeri mwende o Baite TV, kiu ni gikeno na kwirirua mama county, uraumbite kwithira aitethia ikundi ndene e Meru County mwanya mwanya, akiibetethia na mbecha cia ngabu iria bakwelekire bau nacio icio iria bombaga kwithira bakiritana. Kuma nture Lii, ikundine, mbumite ikundine kia Kauria Self Help Group, kuma Lii. Uni buria ntumbikie inya ubwelesa ikuirua kuria ngwiritue, i mheshimiwa wetu Kawira Mwangaza eeyire rwanda ruru kwetu gwi Kiaramu, na inya rwari no Kiaramu, endu mantu ya atubwithirie, atuwa mbecha itiana, yani itimenya utalika. Atutethia e ngavana wetu, ati atika antu baria bonthe, antu kura ithanthatu. Twaringa kura ithanthatu, mheshimiwa areya kwiya uturirikana. Mheshimiwa Kawira Mwangaza arauma ona araria parliament, areya aturirikana rwanda ruu, atuwa mbecha turaura cio itebi, na maciara mbecha iria turaura cio itebi. Kura ithanthatu ti muntu ungi acokere kwiya utwona buria twakarire. Ni mheshimiwa Kawira, niwe twetire atia? Niwe twonere. Twomba kwithira twikombora na ithia maciara yacio tugatukura nacio itebi riku? Itebi. Na mwanka uu nika ntimenya kwariria kuwirua kuria uni mpembekia kwitha nkimucokeria ayo nkatho. Nindi uni netiyo kinene ndiromba ki kura ithanthatu iria twaringire. Kura ithanthatu iria twaringire ya mama county niyo tumbite kwona twikiona matunda yayo. Alafu indi bau bangi tutona matunda yabio. Indi uu twiromba netiyo kinene no kia mheshimiwa bau bangi twaringire kura. Uria ungi umbikia kwitha akibakua na wendo bunene akomba kwitha etutethia mutetheria yayo Kawira atutetheria ayuo. Amba kwitha tukiurana mbecha ciawe itebi. Uu ungi nwe naye kibu bonthe batutethie na kintu kitawa tenti, tumbe kwitha tukiona kuruka, tumba kwitha tukiuruka riua ri. Yawe king'ang'i kiu kiwiciita kirwine, undiria ara nkauga bairu makaunti ai maendeleone. Na uni buria nkwendi basi mheshimiwa wetu, nontu wi maendeleone, kurumwa no chambu ibiakuria bia mwendi. Amen. Indi batue buria tukwira turiuga atiri, iciomie na ngui na ututethia buu ututethia, uruma we na witawe buria bwonthe wita ungi ukurumwa na buria ukwirwa, na Murungu na kumenya nontu nurutite ngui Kiraitu nue na ruma we akiuga na kurumwa ari obicine akiri ya mbecha cia thirikari na ana bake na family yake. Na uni buria ngukwira Kiraitu wethe utikumenya, king'ang'i kirwine, rwanda ruru irwaetire atia irwanyarire. Uwe king'ang'i wi rwine, uri uma na wikuira u nontu utirwira wita atia. Mbitawa Pastor Joseph Tharimbu, ndi mutumiri o ntura ii ya Lii. Kwina mantu yandiaritie sana, ya bau bagwitwa ba Naomi na bara bangi, bathuri na kura, bathuri batithuri ikura ya mwananchi, batwika nika bathurirwe ni utongoria buri itine, lakini bakumirie bakaruma muciari wina kioo na ana, na utikumama nontu bwa ana yawe Kawira Mwangaza. Na ndi na uma bamwe bara barumaa Kawira Mwangaza kinya bati micii. Ibatere kinyene. Inkwenda kuuga ibambe bacoke kiri akuru bo mbere. Yes. Amen. Nontu Bibilia yuaa, ukea kwithirwa utikumba kwatha nyumba eku, kinya nyumba ya Murungu utiumba umiatha. Utiumba. Ukea kwithirwa utikumba kwatha nyumba eku, kinya community utiumba umiatha. Utiumba. Kwou indi bau barumaa Kawira, ibambe bacoke kiri akuru boo, yes, na kethira bataurwa ibeta bacwe nthaka ibaure. Yes. Na kinya bamuruma, uti no bamwikia ikundine biria mama county akuroka thaa 11. Bionka u, ibiani umukurukia na wita ngavana. Ndenda kuuga kuu ikwarire. Kuntu kuu i mathuri yake tukwona kinya ng'ambe itina bia kuruma. No Ngai iria ithetu ri. Kuntu kuu guti rui. Kuntu kuu akuru ba kuu bakiona rui i kilomita 5 kuuma aa gweta, na bacoka ringi cia ithaa 7. Muntu atite ucwira mwana rui. Ana babaingi bati thukuru. Ndi na uma ana babaingi kuu bati thukuru, nontu bwa mpara iria ingite. Ekuru ibathamire micii, akuru ibathamire micii. Ni ekuru bonka batiirwe kuu? Nontu akuru bonthe ibetire atia? Ibetire. Na ekuru ba nabo batigwa kuu? Still no mukuru abetererete, na mukuru nawe wita nakuo, amba kwithira kibarua kiria wita kwona kia ntuku, no aringa inya kiumia kimwe atona kibarua. Aturierera. Nontu kuntu kuthi gwitite atia? Ikwarite. Ndienda kuua Kiraitu, we na kundi yeku, o uria bwabangire bugita kuura Kawira na muri abaicu, buraitwa murira mucii, na thirikari yeku iria wabwithirie ya urongo, na wamitumira inya uniform. Turenda kuuga uu, twe turi antu baria bairi akui na Kawira. Ntuku iria Kiraitu ukabwithia ndwa ringi na Kawira, jeshi ya mashinani igaukira. Na tugetia inya kuuma mucii matune. Tue mbitawa Kirito Kimathi, ndi mwonoki Jesu Kristo namenyerete. Ka ngucokia nkatho sana, ndi ndene gikundi kia Lee Kauria Women Group, nontu bwa mantu jaria Kawira atubwithiritie. Ndibera rua ribeta bailele ndene Baita TV, bone maendeleo jaria mami etu abwithagia. So, indi nawe King'ang'i, ukua nukurumwa, na ukabwithia mulolongo jwa ekuru, ubabwithitie beja kuruma mami etu. Ndikwira 2022, no peu. Utithirwa wi ngavana ringi, baatu kura cietu icio cikaua rukiri. Nkuruki yonthe ka ngwiritue piu nontu bwa mantu jaria mama county atubwithiritie. Eejire kuu, aratwithira twakara nthi, turi ekuru 102, turakara nthi mithetune. Lakini rwari twina iti, rwari twina iti. Na ingucokeria mama county nkatho mono, nkimwira aibu bweya, 2022, akarira kia ngavana o buria baatu tukaririte iti. Baatwi, twina kuwirua sana. Tukimenya ati mama county aturutite ithetune, na rua aria tukari nthi tutikuringaringa nguo. Lakini tukaririte iti twi starehe, nwe nobu twamukamata 22, ekuru 102, thaa 11, Kawira nwe akarire kia ngavana. Bwana asifiwe. Uuni ka nkuriara sana. Nontu kura twaringire kura ithanthatu, lakini kura imwe niyo twonete maendeleo yayo. Ndaromba bau bonthe bangi twaringire kura, kukia kwithira kuri ungi kinya we umba kwithira airutite mfano ya Kawira. Twaromba ntuku iria nu akairuta, aturire katenti, twone kathiiki ka kuria, kuku kwetu irwanda ikwarire, tutithera tuni yu, twithera turi antu 102, babaingi baitire cukuline cia kuriria ana bia kuria, twiya rwaritwe, baba ikwo rwaritwe bakeya kiu kingi nontu o muntu na shughuli ciake cia o ntuku o ntuku, nontu na tuti rui, rwakarirwe i King'ang'i kianyuire rwathira, na King'ang'i gitiumba kuria antu guti rui. Ibu ontu nao King'ang'i gitikinyaa, ikiakarire rui naria riukone, na irwamire. Ibu ontu batu tukuromba, mutongoria uria ukaichibwa piu na uria Murungu akulukia, atweye, ae atwilele, ature tenti na aturuurire, atwingire King'ang'i kiu kirwine. Endu 2022, King'ang'i kiu kimia kigaeta atia? No kio. Bibilia ndene ya Isaya 41 verses 10 iriuga uu, "Wakira nontu bwa munthu uria ukwona, uria ukwenjaira marinya." Nontu riria Murungu akenama ki uu Kawira, wachwa Kiraitu umwachie. Amen. Na baatue gitilie kiu, nontu ni itilie. Ikiula mulikone, gitireka muliko urika. Ndienda kuuga 2022, rukiri Kawira akarirete kiu kia mbunge. Mbitwa Eunice Kanini, na ni ngucokia nkatho. Mbumite gikundine kii kia Kauria Lee Self Help Group, nkauga iboya piu, nontu mami etu naejire, kwanza inya ria kwingi piu nontu bwa corona, aria yaturirikana kuntu kuu Rwanda, aria yaturetera cheki ya 100,000, atwira babui, ibangei na kintu kinda bua itara ria corona. Na turauga iboya kabisa, twethwe tibumbankeni nakio. Machiara ya tibumbankeni, twethwe nayo itibi. Indi uni nkwiboya piu. Riria naugire Jakubu 2, musa 17, 18, yuuga atiri, witikio buti mathithio ni bukuo. Alafu Atolesa yatwira atiri, unia mbie na mathithio na mbie na witikio. Nawe wena witikio aki, nwi gutumi tukoona. Tukoona mathithio. Batu mami etu thaa 10 na roka akwa, ajokete Meru County yonthe, aitethekia na mwana Mumiru, ura walemavu, ana ba cukuru, ikundi ya bii, mantu yonthe tumwonaa. Alafu ngavana, King'ang'i, uto King'ang'i, ari obicine. Wakari nthi obicine, na ati twatonya na tumwona, alafu na upinga mami etu, akiuga ati atithomi. Uni bindi aritie piu, niguo yandikira ciaca. Akandika ibuku ria ciaca we, niungu eke onene piu, abuthie Meru County, niguo ciaca arandikire. Alafu uni nkaua, Kiraitu uu akorua, akaua, antu bachochea ndroa. Lakini akaua atiri, ati akorua natagua mantu yembe na Tiania, akaua Tiania, nembe, ndweti uri mukoloni. Na uwe riu ai mutongoria ri, ka tutwenda ri kana kagwatanithia. Kagwatanithia antu. Bau tujua ndene tuinge kura ithanthatu. Mami etu, ati ubaguci, ati mwana o mwongo, na ati mwana wa nda. Ana bonthe, bonthe aringana bake amwe. Na ibu ntonege rwanda rukweri, atubutite andu ake atubuthirie. Aya, uni rui nkauga atiri, King'ang'i ona, gitumbo turanyia amwe na muntu. Antu kwi King'ang'i, tutitaa rui, ng'ambe itikunda rui, nontu King'ang'i i kintu. Ndiuga untu bwa inya Mwathani. Kiraitu kaikumitie. Nontu bwa inya Mwathani, wikumirwe Kiraitu rwakinya iguru, na Murungu amuringanie nthi, mama kawetu akuluka e ngavana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukoona ati akarokarukire na aretire mbe kuoya neta inga cukuru. Arokarukire inda. Aua uni kanda oke, we banthurire, bumbe, bumbe kia bu, ukire unthura. Bangi, atongoria bangi bai miringitine. Lakini au uu, antu batagungana mutindo aria kumuruma, bakiuga kakuruma akuru bo. Wakutha we nwathurirwe na nuju nwathurirwe mutongoria ri, na ata wita uti yaku tukwona. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uu ndariuga atiri, Bibilia itwira, Eliya ari muntu mukai abatwi. Ndene ya Meru County, uu ndaromba tutumane maromba. Murungu nu ati tukonekana muntu umwe akari Eliya, tukaromba, Murungu aigua maromba yetu, mama county tugae ngavana, na Kiraitu acindwe. Amen. Mpendete Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uni nkatho ngucokia ki mami etu, nontu bwa ithithia riria tuthithiritie, na nkauga 2022, nwe ngavana. Amen. King'ang'i augire ka kura italawa. Na twendene riitwa ria Mwathani uturaa mwoyo. Turenda kurombera mama county ae ngavana. Reka no utalwa, Kiraitu augire ka kura italawa. Batwi thaa 11, Kawira aketha i kwa ngavana. Bwana Yesu asifiwe. Bunge. Batwi eire utuua, atwere 100,000, turi antu 200. 100,000 irira, kinya bugatala bukoona, ii twitaa cio miringo raundi, imbeca inkai, lakini turabwithirie table banking, mwanka tubaita tuu, itwo tuu turaurira twi iti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endi tukuua ki kura ithanthatu itwaringire, munene ungi nwe na irute. Ituluie ya tureka tenti kinya karia ka tutibebute. Yes. Twona gakwicitha riua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itukumea mami etu akuluka. Aa ngavana atubwithiria mantu amanene. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Natwi 2022, thaa 11, ndene Mwathani uturaa mwoyo. Kawira ketha i kwa ngavana. Lakini tukenjirwa barabara na tutina rui na tutina bia kuria. Tutiumba kuria barabara. Na barabara ititutethia. Lakini watwenjera rui kuntu kuu, twatethuka, tukaanda kanyanya ara, na tukaanda kasukuma ara, na tukaanda kinya muvakado ara, mwana akauma thukuru, akeya akethira mbokado ni wira, akoya akaria, acoka thukuru. Amen. Ndienda kuuga uu. Kawira, Kawira, mami etu Kawira. Irua ri, inkuririkana no aire nguthiro na wena mbeca cia alemavu. Kawira Ngai kamutharima. Nontu Kawira nakuririkana mwana wa nkia. Yes. Kawira nakuririkana mulemavu. Yes. Kawira nakuririkana mwekuru ntiwa. Kawira nakuririkana ana bara bai thukuru bakorwa impara. Yes. Na abatumira loka. Na abaurira matangi. Na abaurira uniform. Burona muntu ungi ndene ya kura iria cionthe ciaringwa kubujukia bu? Utiwe. Tiwe twona. Kawira twimukwonene nao. Tiga tumukwonanirie na Na Tabitha. Na Tabitha. Tabitha uria wari wa Bibilia. Yes. Nontu niwe wari wa mathithio yariku? Na Tabitha riria Murungu amuririkane, amuririkane nontu bwa mathithio yao. Yawe. Ibo antu tukuromba Murungu aririkane Kawira nontu bwa mathithio yao. Yawe. Na antu ba ntura nabo, na antu ba ikundi, baria bonthe ariungirite. Nabo imaburirikane ntuku ya mbi? Ya kura. Tumwikie ku? Mbunge. Ae gavana. Ae mbibio? Gavana. Uai 2022. 2022. King'ang'i kiende kana kirie? King'ang'i kiende kana kirie? Kawira thaa 12, thaa 11. Kawira thaa 11. Twamwikia ngavana. Twamwikia ngavana. Kiraitu niwe ngoiciira riitwa King'ang'i. Keya ii. Lakini niwe wamire wengwa arauga. Arauga King'ang'i kimbibio. King'ang'i kitereka ng'ambe akunda rui. King'ang'i kitereka kana gata rui. King'ang'i kitereka mwekuru ata rui. King'ang'i bira bionthe bia no weta atia? Kwou ende King'ang'i gakimera kintu biao. Gikameria bira bionthe tukwona. Kwou ende twati twatwikire thele nontu bwa King'ang'i. Nontu bwa mimi tukwona kona ithina ithio twire. Ko gutainya tului. Ria twana twende rui. Wira kukaina kura, Nkiripotera Baita TV, ndi ruterene rwa Ligi, Buri location, wandine Muthara, Tigania East, mbita Stephen Michubu Lengoya. Eka wira kukaina kura.